Туған тілім тілігімнің айғағы, тілім бада артылар сөз ойдағы. Тілім өссе мен де бірге өсемін, тілім өссе мен де бірге өшемін. Ол сөйлерді 8 сыныптарға жолдаймын. Қайырымызды әли, ана тілім. Ана тілім біліп қой еркіндігін теңдігін. Ана тілім біліп қой мақтан үшін елдігін. Осы эстафетаны 9-шы оқушыларына жолдаймыз. Тілім жүрегімсің анамның, жүрек ана мен өзіңнен жаралдым. Сағат сайын саулығыңды тілеймін, сенсіз мынау керегіне ғаламның, сен арқылы тіршілікпен төгесем. Лебетіне қалай түзу қараймын ана тілім, егер сені білмесем. Сенің арқаң дүниеден сыр болсам, сенің арқаң жүзіп шықсам тұнықтан. Туған адамды ұмытқаным емес пе, туған тілім, егер сені ұмытсам. Ана сыйынатын киелім, ризамын, отқа жанып сен үшін күлген алып кетсін мені сүйерім. Ана тілім, алтын ұям құндағым, ақ бесікте әлдейінді тыңдадым. Сенің әнім, сенің жырым айтарым, санам сөніп байланған шәтін жан. Біз осы челленджді 10-шы сынып оқушыларына жолдаймыз. Ана тілім біліп қой еркіндігін теңдігін. Ана тілім біліп қой мақтанышын елдігін. Ана тілің арым бол, ұятым болып тұр бетте. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте.